loron di'ak, ha'u-nia naran Angel Laki. Ha'u hanesan manager ba restaurante ida iha Nikisau naran Alvarendra. I ao mesmo tempo, ha'u mós hanesan benefisiáriu ba YES Project ne'ebé realiza husi UNDP. Daudaun ne'e, ha'u hala'o ona ha'u-nia atividade negósiu iha Likisá, no mós investe iha área restaurante, catering no guest house nian. I ao mesmo tempo, daudaun ne'e, ha'u join hamutuk ho Youth Conversation, atu hala'o atividade dada lia ho foin-sa'e sira, no ha'u hanesan champion ba SDG 8, ne'ebé ko'alia kona-ba economic growth ka dezenvolvimentu ekonomia nian. Ohin loron ita iha guest Maun Joel, loron di'ak Maun Joel. Loron di'ak. Di'ak, Maun Joel hanesan joven ida ne'ebé mak investe iha área agrikultór, iha setór agrikultór nian, no nia iha paixaun boot ba iha indústria no inovasaun sira. I Maun Joel mós fó oportunidade no kontribui ba ita-nia nasaun rai Timor ida-ne'e, liuhusi fó fali oportunidade ba joven sira atu servisu hamutuk ho nia iha área agrikultura refere. Ka depois ita sei deskobre barak liután kona-ba ida-ne'e, di'ak, Maun Joel di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak, iha ne'e, atu husu de'it, tanba saida ita bele fahe kona-ba ita-nia an, no tanba saida, buat saida mak inspira ita atu investe iha setór refere, no razaun tanba saida? Antes ha'u resposta ita-nia perguntas, uluk nai ha'u agradese ba Maromak oportunidade furak ida ne'ebé ita bele hasoru malu. Ha'u mós agradese ba ekipa di Youth Conversation bele fó oportunidade ida-ne'e mai ha'u. Ekipa servisu sira hotu, oportunidade di'ak. Ha'u-nia esperansa katak iha konversasaun ida-ne'e ita bele so'o informasaun balun ne'ebé ba ita-nia maluk joven sira, para ke sira mós bele iha ideia ruma oinsá para futuru bele dezenvolve atividade ruma ne'ebé bele fó vantajen ba ita-nia nasaun. Ha'u-nia naran Joel de Souza, ha'u ekipa ida husi grupu dezenvolvimentu setór agrikultura, ha'u-nia naran, ha'u halo badak tiha, naran ne'e, naran kire esa. Antes ita atu hatene dehan naran ne'e tanba saida mosu hanesan ne'e. Naran ida-ne'e ne'e, naran ida hakarak, ita bele hakarak foku liu ba iha agrikultura. Entaun inisiativa sira ne'ebé ami harii iha setór sira agrikultura ne'e, iha 2020 ne'e ami komesa hanoin ona buat ne'e. Entaun hahú hanoin, ami hahú estabelese hanoin ida-ne'e, ami set up kedas ho ninia planu ba longu prazu. Signifika katak iha planu de investimentu ba produsaun ai-fuan lokál, ami set up katak iha entre 2020 to'o 2028, ami bele investe ai-fuan, liuliu ba produsaun ai-fuan, investe ai-fuan ne'e bele to'o ona iha 5000, ne'e tuir target. Maibé, infelizmente, esforsu hotu ami halo, maibé ami hanesan seidauk bele atinje. Agora, neste momento, foin ita to'o de'it kuaze por volta 600. Entaun iha tinan hirak liubá, ami mós konsege hetan oportunidade iha, liuhusi projetu YES ne'e ne'e. UNDP servisu hamutuk ho MTC, ita hetan oportunidade ne'ebé hetan hanesan be suporta ruma, entaun ita konsege be charge, ita sei hakat nafatin. Agora motivasaun sira ne'ebé hanesan buat ne'ebé motiva ha'u para ke harii buat sira hanesan ne'e ne'e. Iha primeiru ha'u haree iha kontestu ne'e jerál. Ha'u haree kontestu jerál ne'e, ha'u haree ba source ekonomi Timor nian. Se Timor-Leste ne'e nia, iha ekonomi ne'e, mas fonte rendimentu ne'e hanesan ida de'it, sei mina de'it. Sei mina de'it, entaun problema uitoan se futuru ne'e, hanesan, entaun iha mós kazu sira seluk ne'ebé bele fasilita rendimentu ekonomi nasaun ne'e. Entaun iha setór barak ne'ebé liuliu turizmu, setór sira seluk agrikultura barak la halimar, ne'ebé iha posibilidade para ita bele hanesan be dezenvolve. Entaun iha ita-nia hanoin, ita hakarak hili dezenvolve iha setór agrikultura. Agrikultura ne'e buat boot ida. Sin. Entaun ita ne'e iha atividade barak la halimar. Entaun ita hili item ida husi agrikultura nia laran ida de'it. Ita hili por volta, ita hili, por ezemplu, produsaun ai-fuan lokál. Balun bele ba seluk, ba fó han animál sira seluk. Entaun ita hili produsaun ba ai-fuan be lokál de'it. Entaun iha motivasaun ida-ne'e, ita hili be ne'e, produsaun ai-fuan lokál, oinsá para bele haforsa ita-nia ekonomia nasaun ne'e. Entaun iha setór agrikultura ne'e mós, hanesan be, karik ita Ita hakarak iha interese ba dezenvolve ida-ne'e, iha buat barak. Tanba ita haree ne'e, aspetu ne'e, por ezemplu, agrikultura ne'e, nia iha Timor-Leste ne'e iha vantajen di'ak para dezenvolve setór agrikultura. Agora, ema la iha vontade, entaun ita haree oportunidade ne'e, ita dezenvolve. Se ita kuandu dezenvolve, entaun ita utiliza ona rai sira ne'ebé hanesan be ladún produtivu, mas ema la uza, husik rai du'ut sira mak nakonu de'it. Entaun, se kuandu ita uza, liuliu investment produsaun ai-fuan lakan, ita kuda ona ai ida, kuda ona. Ita bainhira ita kuda ne'e hanesan signifika katak ita kontribui ona ba, iha aspetu sosiál ita kontribui tan. Por ezemplu, iha liga ba mudansa klimátika. Se liga ba mudansa klimátika ne'e hanesan ne'e ba kontribui redusaun be mudansa klimátika. Se ita haree fila fali ba longu prazu nian, entaun iha futuru bele, nia bele, além de nia mudansa klima, nia mós hanesan bele fó produsaun agrikultura ne'e mós sa'e. Kuandu produsaun agrikultura sa'e, automatikamente ita halo be, halo ona be, ita kontribui redusaun ona ba be númeru de, entaun ita emprega ona ema, halo traballadór, emprega ona ema. Entaun kuandu ita emprega ema, ita automatikamente ita bele hasa'e kresimentu ekonomia ema nian. Ne'e, ita liga ona be hanesan oinsá ita hasa'e kresimentu ekonomia ema nian, entaun ita bele hanesan be, ita bele haree ba katak ita bele halo ona mudansa be moris ba be ita-nia komunidade. Entaun iha ne'e ita buat sira-ne'e hanesan halo ha'u para hanesan motiva ha'u para hanesan depois ha'u tenke halo atividade sira hanesan ne'e. Entaun ha'u enkoraja maluk sira seluk para depois ita haree fali parte sira-seluk, agrikultura, parte sira-seluk ne'e fó vantajen. Agora, agrikultura ne'e vantajen la halimar. Tanba, em termos de han, buat hotu-hotu ne'ebé ita han, ne'e husi agrikultura atu. Na'an ka, saida ka, seluk-seluk. Ne'e buat sira, entaun ita presiza inkris. Se kuandu ita la inkris, ne'e problema uitoan ba ita. Ita-boot sira bele haree, hanesan bele haree, se agora no ita lakohi, joven lakohi, ita bele akompaña hela Ministériu Agrikultura. Bá asina kontratu Xina, entaun Xina tenke mai be dezenvolve agrikultura sira hanesan ne'e, entaun ita halo sá? Entaun ita nu'udar joven, ne'e ita tenke hanesan be. Entaun motivasaun sira hanesan halo para ita hakarak halo buat sira ne'ebé hanesan bele ajuda ita-nia nasaun. Ida-ne'e ita hakarak halo para ita-nia nasaun ne'e kuandu la'o di'ak, signifika ita kontribui ona ba luta sira, erói sira agar nasaun ne'e la'o di'ak, se nasaun la'o di'ak, ita presiza servisu maka'as. Ida-ne'e motivasaun ne'ebé husi ha'u. Oke, hanesan ohin maun Joel dehan, iha setór agrikultura ne'e, nia kontribui mós ba iha mudansa klimátiku, no mós ba iha economic growth nian. Mudansa, dezenvolvimentu ekonomia nian. Tuirmai, pergunta tuirmai mak, será que ita fiar katak setór agrikultura ne'e sei fó sustentabilidade ba iha futuru, no mós sei fó profit ne'ebé di'ak ba karreira joven sira iha futuru iha Timor-Leste ne'e, no tanbasá? Ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ohin ha'u esplika katak ne'e importánsia ba la halimar ba ita joven sira. Tanba primeiru ne'e ita haree ne'e katak materiál bázika nesesidade, liuliu ba konsumu ne'ebé sira ema nian. Ne'e hanesan be nia tenke konsumu loron ba loron, nia tenke konsumu be ai-han agrikultura ne'e. Tenke ona ai-han ne'e mak husi agrikultura. Entaun ai-han sira-nia konsumu ne'e katak ne'e importante la halimar. Entaun iha parte sira seluk, iha parte sira materiál ne'e hanesan be liuliu ba produs ai-fuan sira-ne'e hanesan materiál sira-ne'e basic, materiál basic ne'ebé ba ita bele fornese ba indústria sira. Se ita fornese ba indústria sira, ba kualkér indústria ne'ebé nia presiza. Ezemplu ki'ikoan ha'u liga ba ha'u-nia kolega naran Claudia, nia Vera Jus, nia Vera Jus, nia fokus ba ne'e produsaun liga ba, nia presiza ai-fuan. Materiál bázika tenke mai husi ai-fuan. Entaun, liuhusi ai-fuan ne'e nia bele hasa'e, ita kuandu prodús beibeik, entaun produsaun semakin meningkat. Se tanba nia presiza be materiál bahan bázika ne'e tenke ita fornese ba nia. Entaun ninia produsaun ne'e semakin be halo servisu semakin meningkat, se kuandu semakin meningkat, entaun automatikamente nia tenke emprega ema semakin banyak, semakin barak, semakin barak tan. Tanba be nia, entaun iha kazu sira ne'ebé hanesan minuman sira. Iha kazu sira seluk, ai-fuan sira, por ezemplu, hanesan derok sira-ne'e, ita bele halo produsaun ba iha, ita bele utiliza ba produsaun sira hanesan be vitamina C sira-ne'e, ne'e mai husi be ai-fuan. Entaun, depende ba nesesidade merkadu, indústria ne'ebé nia atu halo ne'e halo saida. Se nia, entaun bahan baku ne'e tenke mai husi agrikultura. Entaun, iha potensialidade boot iha agrikultura ne'e, ita presiza be, ha'u enkoraja maluk joven sira para ita presiza dezenvolve di'ak liután, tanba memang ida-ne'e hanesan ne'e buat ne'ebé sei hanesan kontinua, hanesan nia nunka mais para. Tanba be nesesidade moris, ema mós moris, aumenta, hahán presiza, se ó hakarak iha uma moris, Di'ak entaun ó sempre konsumu ida-ne'e loron ba loron, entaun ne'e agrikultura ne'e setór hanesan importante loos para ne'ebé ha'u hanoin ba agrikultura ne'e importante ba joven sira para depois portantu di'ak eleva buat seluk tan ne'e para ita bele ajuda be ne'e, ita-nia be indústria sira ne'ebé bele prodús, liuliu ita-nia nesesidade ita-nia konsumidór ne'e presiza, ita bele fornese ba sira. Wainhira hanesan ohin maun dehan, agrikultura hanesan nesesidade báziku ida. Ita han loroloron, ita konsumu, hanesan matéria-prima mós ba iha produsaun sira. Ao mesmo tempo, agrikultura bele ka lae, setór agrikultura bele ka lae ajuda ita, ajuda atu dezenvolve ita-nia nasaun ne'e, no oinsá ho dalan ida oinsá ne'e? Hanesan ohin hori, automatikamente nia ajuda ona be dezenvolve ita-nia nasaun. Ya, tanba saida mak dehan hanesan ne'e. Depende ba ita-nia desizór sira, ita-nia desizaun sira. Nia fó oportunidade di'ak ba ema sira ne'ebé hanesan joven sira ne'ebé hakarak interese nia halo produsaun ruma. Se nia produsaun ruma, nia, primeiru ita tenke resposta uluk ba ita-nia nesesidade, ita-nia nasaun nian. Katak ha'u-nia nasaun bele ona ho hahán ka, ho minuman, ho buat sira, por ezemplu, hanesan ohin kolega nia, se minuman sira-ne'e bele fornese ona iha nasaun laran ne'e bele fornese ona ka lae. Kuandu nia automátiku rezolve ona problema nasaun nian, foin nia hanoin dehan ita bele esporta ka lae. Se karik ó-nia nasaun depois ó seidauk rezolve, ó hanoin to'o fali nasaun, ó ajuda ba nasaun sira seluk, ne'e problema ida. Entaun setór agrikultura ne'e hanesan iha ninia be ne'e barak la halimar. Ezemplu ki'ikoan hanesan ha'u liga fali ba hanesan ema fó han be karau sira karik, nia susubeen sira-ne'e karik, ne'e presiza tau hamutuk depois sai fali be, tau orsida sai fali lata sira-ne'e, ne'e agrikultura hanesan. Ninia be, ninia termu an diferente balun pekuária, estrada mas hanesan, nia be ne'e ita rai hamutuk lai. Depois, se ida-ne'e ita ne'e, entre ne'e, ita-nia nasaun ne'e la dependénsia kualkér ai-han mai husi rai-liur ona. Se ita la dependénsia ona, ita garante ona katak ita-nia nasaun ne'e, ba se, por ezemplu, ita dependénsia demais, ezemplu ki'ikoan de'it. Se foos mak la, foos mak hanesan, nia kuandu la hatama, nasaun sira seluk kuandu implika polítika ruma ne'ebé nia labele hatama sasán, entaun automátiku problema boot, se ita problema boot, entaun solusaun saida mak ne'e, entaun agrikultura ne'e hanesan be importante la halimar ba be, ita-nia be, ne'e presiza ita dezenvolve di'ak. Oke. Se hanesan ne'e, oinsá mak ita-nia rai Timor ne'e ajuda joven sira ne'ebé mak investe iha setór agrikultura, sira ne'ebé mak investe iha economic growth nian, oinsá mak sira bele dezenvolve ba inovasaun, ba solusaun iha food security nian? Ha'u hanoin be, ha'u hanoin ba be food security, oinsá asegura be. Asegura. Produsaun ai-fuan be, produsaun ai-han sira. Entaun, atu asegura mak ita tenke liuhusi be, ohin ha'u dehan ne'e, ba inovasaun sira ne'ebé bele halo produsaun ne'ebé garante dura be ne'e. Tanba ai-fuan, por ezemplu, se sabarak de'it ha'u soe hela ne'e semana, la to'o semana ne'e rahun tiha be, atu tiha. Se karik ha'u mai hatama tonelada mai, ha'u prodús tiha tonelada ne'ebá, depois ema la halo ne'e estraga. Estraga. Entaun, iha ona merkadu ne'ebé klaru, fiksu katak produsaun ai-fuan ida hanesan ne'e, ne'e indústria hanesan ne'e, inovasaun sira ne'ebé halo indústria hanesan ne'e, entaun automatikamente, se karik ohin ha'u prodús tonelada ida iha ne'ebá, depois ha'u la hatama, se ha'u la hatama ne'e prodús an sai tiha la hatama ne'e, ita asegura tiha katak nia seguransa ba ai-han ne'e katak, nia, por ezemplu, tomate, ne'e, ita kuandu mai, sei sai tomate, ita rai de'it lakleur dulu, mas kuandu prodús sai fali tiha be, sai tiha fali be, saus, ita rai fali iha be. Hanesan sira-ne'e, ne'e be, ninia durasaun ne'e be naruk uitoan. Entaun depende ba inovativu hanesan ema hakarak ne'e halo saida. Entaun nia hakarak halo saida, entaun importante mak governu tenke kontrola katak ita-boot halo hanesan ne'e, mas nia kualidade oinsá. Entaun, governu kontrola ida modelu hanesan. Mas atu asegura ninia be nia la, ne'e mak hanesan ida ohin ha'u dehan. Oke, di'ak. Ita fila fali ba ita-nia realidade nasaun Timor ne'e, joven, ita haree joven barak mak sai ba rai-liur atu buka servisu. Tuir maun nia hanoin, oinsá mak ita-nia nasaun Timor ida-ne'e bele kria servisu no oportunidade servisu ba joven sira iha parte, iha setór agrikultura nian, atu prevene sira ba servisu iha nasaun liur sira? Ha'u hanoin be, ita atu redús ita-nia joven sira para labele ba rai-liur. Hanesan ita-nia governu tenke konsidera kazu sira hanesan, ezemplu hanesan ne'e. Kazu governu presiza toma atensaun. Toma atensaun liuhusi prosesu saida. Se nia toma atensaun liuhusi prosesu, por ezemplu, se joven ida, nia hakarak halo buat ruma, entaun nia tuir prosesu ruma nia hanesan asesu buat ruma nia bele halo di'ak. Entaun nia automatikamente nia bele ajuda ona, ajuda ona, ajuda ona katak, oh, ema ne'e bele. Entaun nia kuandu harii produsaun ruma, nia harii produsaun, automatikamente nia redús ona be númeru sira ne'ebé hanesan be ba rai-lori. Agora, depende, depende be ba, fila fali ba iha governu ne'e. Governu. Ita servisu mais profisionál para depois hanesan ita bele halo buat ne'ebé di'ak. Ita labele haree ema ne'e A, B, C. Maibé ema ne'e mai ne'e nia konseitu ne'e klara ba dezenvolvimentu ka lae. Sin. Se kuandu klara ona, katak ita bele fasilita nia para depois fasilita iha prosesu saida. Por ezemplu, ha'u fó hanoin, por ezemplu, iha ministériu ida nia loke kompeténsia, kompetisaun ruma. Ou Ministériu Agrikultura, Ministériu ne'e. Entaun, ita iha tenke presiza rai dadus, dadus hamutuk. Husi entre tinan ida-ne'e to'o tinan ida-ne'e, ema ho totál hanesan ne'e, ezemplu, 100 orang. Katak husi Ministériu Agrikultura, Ministériu sira, ita ajuda o MTC, husi dadus 100 orang entre husi 2000, ezemplu, husi 2020, 2022, dadus 100 orang ne'ebé ha'u fó asesu ba nia. Ha'u fó asesu osan ka buat ruma ba nia, nia tenke kontrola nia la'o nia halo nusá ona. La'o di'ak ona ka seidauk di'ak. Se nia la'o di'ak, entaun presiza nia haforsa tan. Mas se karik nia la'o seidauk di'ak, saida mak governu presiza reforsa. Labele naran ita fó tiha ba, depois ita husik hela tiha la iha ema ida kontrola. Se la iha ema ida kontrola, nia halo di'ak ka halo aat, entaun ne'e problema ida. Entaun atu garante para ema labele ba liur ne'e, primeiru tenke hanesan ita fó fasilidade ba ita-nia joven sira, depois governu kontrola servisu sira ne'ebé sira halo, depois haree nia, kuandu ida-ne'e, ita fó ezemplu, se ita ezemplu ki'ikoan de'it. Timoroan agora bá servisu iha Austrália ne'e ku'u ai-fuan. Be Timor ne'e hanesan. Sin, hanesan ne'e. Be ku'u ai-fuan, bá ku'u ai-fuan iha Austrália ne'e kan. Lójika ne'e kan hanesan, epá, problema uitoan tanba ita iha rai produtivu, mas entaun ita rai. Sin. Ema rai produtivu bá ku'u fali ai-fuan Austrália. Karik sira gosta bá Austrália ne'e la problema ha'u hanesan. Bá haree rai. Se karik nia sira gosta ne'e bá haree rai ne'e hanesan, ne'e sira depende ema ida, mas hanesan se nia servisu mak relasaun ne'e ha'u hanoin di'ak liu nia buka dalan karik nia bele investimentu buat ruma ne'ebé iha Timor ne'e para hanesan nia bele hanesan loke servisu nian, ao mesmo tempo nia loke tan servisu ba ema seluk. Ba ema seluk. Maibé hanesan iha kazu sira seluk, sira bá ne'e mós hanesan parte ida di'ak tanba sira bele haree hanesan sistema ne'e para depois hanesan loke sira-nia hanoin karik durante sira-nia hanoin ladún hanoin hetan buat sira-ne'e karik, sira bá ne'e mós sira komesa ao mínimo sira, oh, afinál ema ne'e ku'u de'it sabraka, ku'u de'it ida-ne'e ka. Oh, afinál ne'e ema halo ida buat di'ak ida, entaun dala ruma mós hanesan governu fasilita hanesan ne'e, para depois sira fila mai kan, sira bele haree sira-nia hanoin ne'e luan, sira bele halo buat ne'ebé dala ruma di'ak liután fali. Hanoin ida-ne'e mak be. Sin, tanba ita-nia nasaun mós rai abandonadu mós barak hela. Sin. Espera katak husi sira bá servisu iha liur, bele loke tiha sira-nia hanoin. Sin. No dezenvolve fali ita-nia nasaun. Di'ak, pergunta ikus. Sin. Obrigadu barak, maun Joel. Karik ita iha mensajen ne'ebé mak atu rai iha ne'e hodi inspira ita-nia joven sira. Ha'u-nia mensajen ba maluk joven sira katak ita tenke servisu maka'as. Sin. Iha aspetu saida de'it, agrikultura sira seluk ne'ebé ita iha vontade di'ak para dezenvolve, automatikamente ita ajuda ita-nia nasaun. Só ke ita labele ko'alia dezenvolvimentu, ita labele ko'alia dezenvolvimentu. Se karik ita-boot hanesan joven ida rasik, nia seidauk dezenvolve nia an, nia seidauk dezenvolve nia família, sosiedade. Oinsá nia ko'alia kontestu dezenvolve nasaun? Sin. Kontestu boot la hanesan. Entaun, atu dezenvolve rai ida-ne'e ne'e hahú husi ema ida ba ida, depois atu ne'e, atu be, ha'u hanesan rekomenda ba be joven sira katak servisu maka'as iha kualkér asuntu sira ne'ebé fó vantajen ba nasaun, ne'e halo de'it, ne'e ba nasaun ne'e di'ak. Iha agrikultura, ha'u hanoin ne'e parte ne'e sei barak la halimar, depende hanesan ema ne'e. Entaun be hanesan ita bele dezenvolve para depois ita bele ne'e, ita ajuda ita-nia nasaun. Iha parte seluk ha'u hakarak rekomenda mós ba governu presiza tau atensaun ba hanesan be. Atensaun ba hanesan, atensaun ba joven sira. Hanesan ohin ha'u dehan labele haree, oh, ema ne'e mai husi ne'ebé, Ema ne'e A ga, ema ne'e B ga, ema ne'e C. Mas kuandu ema ne'e hakarak halo di'ak ba nasaun, ita labele hanesan be, hanesan haketak ema ne'e. Kria barreira. Kria barreira ba. Tanba se ita ko'alia kontestu dezeñu katak joven autór prinsipál ba dezenvolvimentu, entaun ita tenke konsidera ita-nia joven sira, ita-nia joven sira hakarak halo saida, halo di'ak ba nasaun, ita labele haree ema ne'e mai husi ne'ebé de'it, maibé ita fó oportunidade para nia bele dezenvolve tun ba ita-nia nasaun. Mai ida-ne'e mak be. Di'ak, ida-ne'e mak rohan ba iha ita-nia Coffee Talks ida-ne'e. Obrigadu barak, maun Joel, bele fó ona tempu. No fiar katak liuhusi Coffee Talks ida-ne'e inspira joven sira barak atu barati tuir no dezenvolve ita-nia nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e, obrigadu barak.